No cześć, dzisiaj sprawdzimy sobie switche Akko Cilantro. I pewnie zastanawiacie się, dlaczego akurat te switche zdecydowałem się wam pokazać? Mianowicie nie są to kolejne odgrzewane przełączniki z nowym numerkiem wersji V2, V3 czy tam z dopiskiem Pro. Jest to całkiem nowa konstrukcja, która powstała przy współpracy z HMX. A jak może wiecie, ja osobiście bardzo lubię switche HMX i jak tylko Akko odezwało się do mnie z propozycją przetestowania tych nowych przełączników, to chętnie się zgodziłem. No więc co to są za switche? Akko Cilantro to dość lekkie taktile z wczesnym bumpem, który jest już na samym początku i daje mocny feedback. Są fabrycznie smarowane i charakteryzują się głębokim, czystym klakiem, jak przystało na switche HMX. Są wykonane z poliwęglanu, top, PA66 bottom i POM stem. Długa sprężynka i całkowity dystans 3,5 mm sprawiają, że są responsywne i bardzo satysfakcjonujące podczas klikania. Wczesny bump i bardzo wyczuwalny przeskok jest mega przyjemny pod palcami. Chodzą płynnie i gładko, a stem wobble jest praktycznie minimalny. Przygotowałem dla was soundtest, żebyście mogli sami ocenić, jak te switche się sprawują. I co myślicie? Mi one bardzo odpowiadają. Ostatnio jestem zwolennikiem switchy Tactile i ta kombinacja long pole z długą sprężynką i wczesnym bumpem jest naprawdę bardzo przyjemna. Do tego klawiatura z tymi przełącznikami brzmi mega dobrze, głęboko i przejrzyście. A na dodatek są tanie jak to switche Akko czy HMX i za 45 sztuk zapłacicie lekko ponad 15 euro. A jakby tego było mało, to z kodem GG możecie zaszaleć na stronie Akko i zgarnąć 10% zniżki na switche, ale i różne klawiatury. Tak więc zachęcam. Link do switchy i ogólnie do strony Akko znajdziecie w opisie. A ode mnie to wszystko na dziś. Trzymajcie się. Cześć.